laeng. No ditay isubli ni Akir iti pagbaludan, amangan no kunaenna a nalaka laeng kadatayo ti inaramidna idi a panagtraidor. Isu nga isublitayo iti pagbaludan, Manong. Linaya. Uray siak, Pangulo. Kayatko met nga isublitayo ni Akir iti pagbaludan. Sige, maawatankayo. No dayta ti kunayo, kasta ngarud ti maaramid. Ilayonyo ni Akir idiay pagbaludan, Manong. Sige, no dayta ti kunayo. Pangulo Kuliko, nauneg kano ti sugatmo, kuna ti mangngagas. Ngem aramidenna kano ti amin a kabaelanna tapno maimbaganka. Nagadu ti natay a kakaduatayo, Pangulo. Adu pay ti nadangran. Kas kenka. Maudin daytoy, Pangulo. Saantayon a rumaut pay. Amangan no mataytayonto aminen. Diak pay kayat ti matay, Pangulo! Agyanka manen iti pagbaludan, Akir? Wen, Kigas. Ania ngarud ngay, ket nagbasolak. Saan met a basta mapakawan ti nagbasolak. Saanka ngaminen nga aglibas pay, tapno saanen a manayonan ti basolmo? Saanen, Kigas. Apay ngamin a naglibaskayo? Nairayoak ken ni Akliw. Isu a dayta, nanayonan manen ti basolmo. Saan a bale, agtalinaedakon ditoy pagbaludan. Ket urayek lattan no kaano a marukatanak ditoy. Apay, makaruarka pay la ngata aya? Wen, agbalbaliwak ngaruden. Sika? Agbalbaliw? Oh, apay nga agkatawaka? Gapu ta seriosoka, Akir. Ngem diak patien nga agbalbaliwka. Pudno ti imbagak, Kigas. Agbalbaliwakon. Wen, Uncle Bangsalan. Ad-adda man itan nga awanen ti pagdanagantayo ditoy Sinamar. Gapu ta inabakmi ti saguda iti ranget. Manayon, kaanakan. Ken adu kadakuada ti napasag. Isu a diak patien nga umayda pay laeng rumaut. Nupay kasta, nasken a nakasaganakayo latta. Ta amangan no kellaat nga umayda agaramid iti dakes. Wen, Uncle, kasta ti aramidenmi. Ket daydiay nga Akir, rumbeng laeng ti pannakaisublina iti pagbaludan. Uncle Bangsalan. No dimo insubli ni Akir iti pagbaludan, sigurado nga adda maibaga dagiti kalugarantayo kenka. Uncle. Isu a nasayaat met ta insublim iti pagbaludan. Nakuna ni Pangulo nga addaka ditoy asienda ti Sinamar, Linaya. Isu a sinurotka. Wen, Siampak. Kayatko laeng ti agpagnapagna. Ken kayatko ti agsakay iti kabalio. Apay a dimo imbaga kaniak? Ta kinuyogka nga immay ditoy. Saan a bale, ta sinurotnak met ditoy. Ket nasayaat met tapno adda kaduak. Nagmayat ti angin. Pudno ta kunam. Siampak, panagkunam ngata, awanen parikut ditoy Sinamar. Oh. Naparmektayon ti saguday. Kurangna laengen a sinakoptayo ti saguday. Linaya. Adda amin ken ni Manong ti gundaway a mangsakop koma iti saguday. Ngem dina inaramid dayta, Siampak. Pudno ta kunam. Gapu ta sigun kenkuana, saan a kas ken ni Kulig-o. Ngem ketdi, adda pangtana ken ni Kulig-o. Nga iti kanito a saan nga agtungpal, saannan a mapakawan. No siak ti masurot, rumbeng a sinakopna ti saguday tapno awanen ti parikut. Nasken a maawatanta ni Pangulo, Linaya. Gapu ta saan a dakes ni Pangulo a kas ken ni Kulig-o. Sabagay. Umayka, agpagnapagnata. Kalpasanna, agsakayta iti kabalio. Isuroka nga agsakay iti kabalio. Sige, Siampak. Manipud ditoy ayanko a Kangatoan a Bantay ti Sinamar, matannawagak ti lugarmi. Kasla naglawag itan ti panagkitak iti lugarmi. Ket sapay la koma ta manipud ita, saanen a rumaut ti saguday. Sapay la koma ta sardengandakamin. Ammokon ti agkabalio, Siampak. Agyamanak iti panangisurom kaniak. Insuronak idi ni Gunday, ngem apagbiit laeng. No kayatmo, inaldaw nga umayta ditoy asienda, ta isuroka. Wen, Siampak. Ala, agdiretsotan idiay kuadra, ta isublitan dagiti kabalio. O, sige. Hi! Hiya! Ha! Ne, pinataraynan ti kabaliona. Surotek ni Linaya. Hi! Hi! Ya! Pak, saanmo nga ipannigab iti nauneg? Amangan no malmes. Unaykan, Linaya. Kaslawan panagtalekmo kaniak. Amangan ngamin no malmes ni Gab. Mano la ti tawenna. Uppat laeng. Dika agdanag. Saan a malmes. No di ket lumaing nga aglangoy. O, sige. Isurom ngarud ni Gab nga aglangoy. Itay pay a tuktukarem ti kalalengmo, Uncle Bangsalan. Gapu ta maragragsakanak, Manayon, kaanakan. Uncle. Gapu ta mano metten a tawen ti limmabas, ket natalna ti Sinamar. Saan a rimmaut ti saguday nga uray naminsan la koma. Pudno dayta, Uncle Bangsalan. Isu a naragsakak, Manayon. Ket uray dagiti kalugarantayo, naikkaten ti danagda. Uncle. Nawayadan nga agdakiwas. Naturedda payen a mapan idiay kabisera. Wen, Uncle. Ngem ketdi, kanayonko a bagaan dagiti kalugaran nga agan-annadda latta. Wen a, nasken latta ti panagannadtayo. Manon a tawen a natalna ti Sinamar. Ket sapay la koma ta agtultuloyen dayta, Uncle. Wen, kaanakan. Ket siguro, nakaamirisen ni Kulig-o a rumbeng laeng a sardengannatayon. Ta no saan, amangan no maibusda amin, ta mapasagda amin no agrarangetkayo manen. Idiay a banda ti papananta, Pangulo. Idiayta a gumatang iti masapsapulta iti kusina. O, sige. Ken gumatangta metten iti sabon, Pangulo. Kasapulanta ti sabon. Adda met igatangta. O, sige. Ha? Gunday! Ha? Gunday kunam, Pangulo? Ni Gunday daydiay. Agawaam. Surotenta. Napanannan ngay? Ditoy ti nakakitak a nagturonganna. Asino ti nakitam ditoy, Pangulo? Ni Gunday? Ket no nabayagen a natay ni Gunday? Ni Gunday ti nakitak. Isu la ketdi. Awanen, Pangulo. Bisinmo la dayta. Inta pay gumatang iti kanenta, ta amangan no mabisinka laeng. Ania? Idiay a banda ti ayan dagiti magatang a makan, Pangulo. Mapanta idiay. Damar, apo, umaykan. Tumakdangkan. Dika aguper dita danum. Ay, unayen daytoy nga apo. Kaykayatna ti agdigdigos iti karayan. Kaay-ayona ti nakauper iti danum. Damar, apo! Umaykan! Nakalabaakon! Agawidtan! Manang Damay, kumusta ni Tamar? Ay na, nakaay-ayat ti apota, Singban. Manang Damay. Agyamanak, gapu ta sibibiagak pay la nga agingga ita, tapno makitkitak latta ti apota. Ay, wen a, atiddog pay ti biagta, Manang Damay. Ay, ket nangyegak manen iti masapsapul ti ubing. Agyamanak no kasta. Adda latta met maurnongko a kuarta babaen iti panagagasko. Isu nga adda latta maigatangko iti para ken ni Tamar. Agyamanak no kasta, Singban. Ay, Kayatko manen ti sumarungkar idiay tanem ni Gunday. Ngem saankon saan a kabaelan ti magna iti adayo. Sa ket saankon a maubba ni Tamar ta nadagsen. Ala, bay-amon. Saan a balen. Ti napateg, nasalun-at latta ti apota. Dayta ti kapatgan. Wen a, gapu ta saanmi a baybay-an. Ala, umayakto manen inton maminsan, Manang Damay. Ta umayakto manen mangyeg iti para kadakayo ken ni Tamar. Dakami laengen a dua ti agnanaed ditoy balay da kabsat Aaron, Singban. Gapu ta nag-abroad metten ti dua nga annakna. Addada itan idiay abroad. No kasta, natuloy a nag-abroadda. Ket sadino ti ayan da lakay Aaron ken ti asawana? Innala ida dagiti annakda idiay abroad. Idi la napan a lawas a pimmanawda. Mapanda kano pay nga umuna idiay Manila. Kasta met ti kunana. Saanda a kayat ti mapan, ngem agpilit dagiti annakda. Kasta aya? Wen, isu a dakami laeng ti agnanaed ditoy. Kuna ni kabsat Aaron nga agsublida met la kano. Pangulo, ania ti pampanunotem? Kurangem kadi pay ti arak, Pangulo? Yalaanka pay. Saanen. Ania kadi ti pampanunotem, Pangulo? Ti babai a nakitak idiay kabisera. Ni Gunday? Amangan no kaing-ingasna laeng. Ania? Wen, Pangulo. Kaing-ingasna la siguro diay nakitam. Ngamin, nabayagen a natay ni Gunday. Kasla ngamin ni Gunday diay nakitak. Isu latta ti rupana. Saanmon a panunoten dayta, Pangulo. Gapu ta nabayagen a natay ni Gunday. Siampa, kitam a naimbag a. Amangan no malmes ni Gab. Wen, Linaya. Ken maysa, nalaingen ni Gab nga aglangoy. Uray pay. Guyam ti panaglangoyna. Kitaem a naimbag, Siampa. Wen, danagmon aya. Ala, umaykan, Gab. Aglangoyta. Ipakitam ken ni antim a Linaya ti laingmo nga aglangoy. Huh! Nagmayat ti aglangoy. Naglaingakon, Anti Linaya. Sika, a. Dayta la aglanglangoy ti ar-aramidem no kasta nga awan eskuelam. Apay ngamin a sapsapulennak, Anti? Wen a, ta madanaganak kenka. Ania ngay ti ammok no sadino ti naturturongmo? Addaak ngarud ditoy karayan. Inton maminsan, agpakadaka, a? Tapno ammok no sadino ti pagturongam. Wen, Anti. O sige, agawidtan, ta ni. Ngimmisngisitkan, gapu ta itayka pay ditoy karayan. Apong Bangsalan, siak man met ti mangtukar iti kalalengmo. Ala, mudtoyen, Apong, ta siak met ti mangtukar. Ala man ngarud, apok. Sige man. Kitaek man no ammom met laeng dagiti insursurok kenka a panagtukar iti kalaleng. Adtoy ti kalaleng. Denggem, Apong, a, ta tukarek toy kalaleng. Ay na, naglaingkan, apok. Ammomon a talaga ti mangtukar iti kalaleng. Ala, apok, ituloymo latta ti agtukar, ta denggek. Nakaturog ni Uncle ditoy sirok ti kayo? Shh! Tagtagari, Anti. Ha? Bay-am a maturog ni Apong. Tinukarak iti kalaleng, ket nakaturog. Kasta kadi? Bay-am laeng a maturog, Anti. Baketakon. Ket baket metten ni Singban. Ket saanmi a kabaelan nga aywanan ni Tamar. Dakkelen ni Tamar. Ngem no pumusayakon, kasanonton ti panagbiagna? Ket da kabsat Aaron, diakon namnamaen ti panagsublida. Gapu ta manon a tawen ti napalabas, ngem saanda pay laeng a nagsubli. Ania ngatan ti napasamak kadakuada? Ay, ania ngata ti aramidek? Agsublikamin sa laengen idiay saguday. Awan met ti sabali a papananmi no di idiay. Agpakpakaasiak ken ni Kulig-o a saanna koma a pagaramidan ni Tamar iti dakes gapu ta anakna. Clay, kumusta ti pamastrekantayo ditoy saguday? Mayat, Pangulo. Adu ti mapaspastrektayo. Nangruna iti kataltalonan. Adu ti maap-apittayo ditoy saguday. Nasayaat no kasta. Ala, dayta ita ti asikasuenta, Cleo. Rumbeng a dumur-as ti saguday. Wen, Pangulo. Ha? Oh, apay, Pangulo? Asino ti nakitam? Kitaem dagiti sumungad. Ha? Asino dagita, Pangulo? Kasla met agkubbon a baket dayta maysa. Cleo. Umaydan ditoy, Pangulo. Pangulo Kulig-o. Ni Baket Dammay, Pangulo. Baket Dammay? Siak, Pangulo. Ket adda kaduak nga ubing. Isu ni Tamar. Tamar? Ti anakyo ken ni Gunday, Pangulo Kulig-o. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Pangulo, asino dagiti sumungad? Kasla met agkubkubbon a baket dayta maysa. Akliw. Umaydan ditoy, Pangulo. Pangulo Kulig-o. Ha? Ni Baket Dammay, Pangulo. Ni Baket Dammay? Siak, Pangulo. Ket adda kaduak nga ubing. Isu ni Tamar. Tamar. Ti anakyo ken ni Gunday, Pangulo. Ania? Pakawanennak no immadayokami, Pangulo. Ngem ita, adtoy ti anakmo, ket aywanam koma. Padakkelem ket ipategmo koma, Pangulo. Tamar, anak? Ha? Tamar, apok. Isu ti amam. Ha? Apong? Pangulo Kulig-o, pangngaasim koma ta ipategmo ni Tamar. Baketakon, ket amangan no saanakon nga agbayag ditoy lubong. Sige. Awatek ni Tamar, Baket Dammay. Apong, ditoyta kadin nga agnaed? Wen, apo. Kas makitam met, agar-aramidda iti kalapaw a pagnaedanta. Apay, Apong? Ditoyta ngarud nga agnaed, apo. Taga ditoyta, apo. Isu a ditoytan nga agnaed. Pangulo, dakkel a kalapaw ti maipatpatakder a para kada baket Dammay ken Tamar. Dayta ti kayatko. Apay a saan a makipagnaed kenka ni Tamar, Pangulo? Saanen a nasken. Ti napateg ket makitkitak. Sabagay. Ala, tumulongkan tapno nadaras a malpas. Wen, Pangulo! Lakay, Kiwing. Awan manen ni Malta. Nasiputam kadi ti napananna? Saan, Singban. Ngamin, sangsangpetko. Napanak ngamin nagagas dita bangir a bantay. Napanak la dita laud, ngem saanko metten a nasangpetan ni Malta. Bay-am latta. Total, naan-anayen ti pigsana. Awanen ti parikut kenkuana. Wen met ketdi a. Naan-anayen ti panagimbagna. Wen, pudno ta kunam. Ket maturongnan ti sadinoman a kayatna a papanan. Ala, urayek laengen a sumangpet. Sige ngarud, ta innakon iti pagnanaedak a kalapaw. Innak biit aginana. Kalpasanna, mapanakto manen dita daya, ta adda agasak dita. Wen, sige, inka ngaruden aginana. Dakkelen ni Gab, Linaya. Ket inton sumaruno a tawen, agadalton iti elementaria. Wen, Manong, mapanto metten agadal idiay kabisera a kas kadagiti ubbing ditoy Sinamar. Mapanda idiay kabisera nga uray pay adayo. Wen, adingko. Pagyamanantayo, gapu ta awanen ti pagbutngantayo. Mano metten a tawen ti napalabas a natalna ti Sinamar. Saanen a rimmaut ti saguday. Linaya. Ket sapay la koma ta agnanayonen a natalna ti lugartayo. Sapay la koma ta kasta. Wen gayam. Inton bigat, agpakabiseraak, Manong. Innak ilako dagiti apittayo a nateng. Ken innak metten igatangan ni Gab iti kasapulanna. Lapis ken papel. Sige, adingko. Agpakuyogkanto ken ni Siampak. Wen, Manong. Innak metten kasarita ni Nana Sinay, ta sigurado a sumurotda. Ngamin, adu dagiti naabelmi nga ules, ken adu dagiti nagansiliomi nga ap-ap ti katre. Ala, makaammokayonton. Saan a bale, ta adda met ni Siampak a kaduayo. Ket no kasapulanyo pay ti lallaki a tumulong kadakayo, ni Siampakto lattan ti makaammo. Dakkelen ni Tamar, Pangulo Kulig-o. Ket mabalinnanto ti agiskuela. Wen, nasken nga agiskuela ni Tamar, baket Dammay. Idi adda pay laeng dagiti annak ni Lakay Aron, isursuroda ni Tamar nga agsurat. Isu nga ammonan ti agsurat. Kasta kadi? Adayo idiay kabisera, ngem nasken a mapanto latta agiskuela. Saan a bale, ta awan met ti pagpeggadanna. Baket Dammay? Saan met nga ammo dagiti taga-Sinamar nga anakmo ni Tamar. Isu a saanda a pagaramidan iti dakes. Pudno dayta. Adu met ketdi dagiti kakaduana a magmagnanto no bilang. Ha? Kayatmo a sawen, Pangulo? Mabalinen dagiti ubbing ditoy saguday ti mapan agiskuela idiay kabisera? Wen, gapu ta awan met ti pagpeggadanda. Kasta kadi, Pangulo? Mano metten a tawen a saanmi a rinaut ti Sinamar. Gapu ta bassiten dagiti mannakigubat ti saguday. Ania ti kayatmo a sawen, Pangulo? Natay kadi dagiti dadduma a mannakigubat? Wen, iti naudi a panagranget ti saguday ken Sinamar, Adu ti napasag a mannakigubat ti saguday. Isu a bimmasitda. Kasta gayam, Pangulo. Baket Dammay, kabayatan a sibibiagka pay laeng, sika latta ti mangaywan iti anakko. Wen, Pangulo. Ket agyamanak ta saandak a ginura gapu ta inyadayok idi ni Tamar. Kaguraka iti inaramidmo. Ngem agyamanka laengen ta napateg kenka ti anakko. Ta no saan, dakes la ketdi ti nagbanagam ita. Nagpintas dayta kalapawyo ken ni Tamar, Baket Dammay. Nagdakkel pay. Uray iti unegna, nagpintas met laeng. Wen, napintas, Akliw. Sadino kadi ti nagnaedanyo idi? Apay a saandakayo a nasarakan? Saanen a napateg a maammuam, Akliw. Apay a saanmo a kayat nga ibaga? Saanen a nasken dayta. Ti napateg, addan ditoy saguday ni Tamar. Wen met ketdi, a. Maibaliw koman ti saritaan, Akliw. Iti daydi panagtalawmi idi ken ni Tamar ditoy saguday, saankayo kadin a rimmaut idiay sinamar? Rimmautkami, ngem naabakkami, ket adu ti napasag kadakami. Nasugatan idi ni Pangulo Kulig-o. Kasta gayam. Da Pangulo Kulig-o ken Manayon idi ti nagranget. Ket naabak ni Pangulo Kulig-o. Sobra ti inaramid kenkuana ni Manayon. Kasta gayam. Ket sipud idin, saankami a rimmaut idiay sinamar gapu ta awan kabaelanmi kadakuada. Ken bassitkamin. Ubbing pay laeng dagiti lallaki ditoy saguday idi. Saanda pay a mabalin ti makiranget. Nasayaat met no awanen ti ranget a mapasamak, Akliw. Iti kasta, amin nga ubbing ditoy saguday ket mapanda agadal idiay kabisera. Apok, ayan ti pares ti tsinilasko? Diak ammo, Apong. Sapulem, a. Inlemmengmo manen tay pares ti tsinilasko, apok. Ala, inka alaen ta innak idiay bangkag. Saanko nga inlemmeng. Umunakon idiay bangkagyo, Apong. Ay, sus. Ayan ngatan tay pares ti tsinilasko, aya? Sadino man ngatan ti nangikkan ni Gab? Ay na, imbitinna met gayam iti ridaw. Ay, unayen ti apok, ta kanayonnak nga angawen. Basta, mapankayo idiay kabisera inton bigat, Linaya. Wen, Nana Sinay, innak agilako iti nateng. Apag-isu, Linaya. Inton bigat ti planok nga ipapantayo idiay kabisera. Ala, intayto ngarud, ta aggatangtayo met laeng iti sinulid. Wen, Nana. Saantayo met ketdi a marigatanen a, ta adda dagiti baka a mangguyod kadagiti inabeltayo. Wen, Nana. Ala ngarud, isagaanatayon dagiti ipantayo idiay kabisera. Malta, balasangko. Sadino kadi ti napanam ta narabiianka a nagawid? Napanak idiay amianan, Nana. Ha? Ket diak nakita dagiti gagarak idiay. Ha? Napanka idiay amianan? Apay a dimo imbaga kaniak ta napanta a dua? Makumikomka ngamin, Nana. Ket tapno saanka a mataktak, siak lattan ti napan. Ket, kumusta ngay ti pannagnam, Malta? Saan kadin a nasakit ti sakam no magnaka? Saanen, Nana. Nasayaat ngarud no kasta. Nana, inton bigat, awan kadi ti papanam? Mapanta idiay amianan. Ay wen, mapanta a. Kuyogenka. Nalaingka gayamen nga agtukar iti kalaleng, anak. Abakennak sa payen nga agtukar iti kalaleng, a. Ni Apong ti nangisuro kaniak iti panagtukar iti kalaleng, Ama. Wen a, ta naessem met ni apongmo nga agtukar iti kalaleng. Sika ngay, Ama? Ammom kadi? Ay, ket ammok a. Ngem, nalalaingka, anakko. Sige man ngarud, Ama. Tukarem man daytoy kalalengko. Wen, anak. Isuronak, gapu ta nalalaingka ngem iti siak. Saanka kadi pay a maturog, Malta? Addaka pay la ditoy paraangan. Pampanunotek ti amin a napaspasamak, Nana Singbal. Ha? Mano a tawen a nagtalinaedak a masakit. Malta. Ket no awankayo ken ni Tata Kiwing, nalabit a diak nalasatan ti ipupusayko. Nagpeggad idi ti biagmo. Saanka payen a makapagna. Ket kuna ni Lakay Kiwing nga adda urat a naapektaran dita sakam gapu iti panangparparigap kenka idi ni Kulig-o. Nana. Saan la a dayta. Kasla mapukpukawmo pay idi ti simbeng ti panunotmo. Ket nakamuttalengka lattan. Sa ket agluluaka lattan. Nana. A kasla nalipatamon no asinoka. Sa ket saanka pay nga agsasao. Isu a kasta unay a danagko kenka. Pagyamananmi ta nasalbarmi idi ti biagmo. Ipagarupmi idi no nataykan. Ngem saan a naawanan ni Lakay Kiwing iti namnama. Ket inaramidmi ti amin a kabaelanmi a nangagas kenka. Ngem ketdi, ti ammo ti kaaduan ket nataykan. Pinagparangmi a nataykan. Wen, Nana, maawatak. Nasaysayaaten a ti ammo ti amin ket natayka. Idiay sinamar ken idiay saguday. Isu a sinukatanmi ken ni Lakay Kiwing ti naganmo. Gapu ta ni Gunday ket natayen. Nana. Sika itan ni Malta. Wen, Nana. Dayta ti naganko, Malta. Ala, inton bigat, mapanta idiay amianan. Kuyogenka, Malta. Intayon, Linaya. Awanen ti nalipatam. Awanen, Siampak. Sika, Nana Sinay, awan kadin ti nalipatam? Awan, Linaya. Ala, intayon. Ala ngarud, intayon. Intayon, kakadua! Malta, awan metten ti tao ditoy. Sadino ngatan ti ayanda? Kailiwkon a makita da ina Damay ken Tamar. Awanda metten. Ha? Agurayka. Papel dayta nakasigpit iti diding. Mabiit laeng a ta kitaek. Amangan no surat ni Manang Damay. Na, surat nga agpayso. Basaek. Kenka, Kabsat Singban, Inkeddengko a pumanawkami ditoy balay da Kabsat Aaron. Gapu ta awan ti mangaywan ken ni Tamar ditoy. No bilang ta agbayagkami pay ditoy. Baketakon, ket amangan no iti maysa nga agsapa, ket saanakon a makariing. Isu nga inkeddengko nga agsublikami laengen idiay saguday. Ket yam-ammok ni Tamar ken ni Kulig-o. Kastan, ket sapay la koma ta agkikitatayo pay. No kasta, napanda idiay saguday, Nana. Kasta ti nakalanad ditoy surat. Ania? Dayta ti pudno a napasamak, Pangulo Kulig-o. Natayen ni Gunday, ket adayo idiay nangitaneman ni Singban kenkuana. Kasta gayam ti napasamak. Saan a nasalbar da Singban ken Lakay Kiwing ti biag ni Gunday. Ania ti kayatmo a sawen? Duada a nangagas idi ken ni Gunday? Wen, Pangulo. Ngem sayang, ta saanda a nasalbar ti biagna. Sadino ti pakasarakak kada Lakay Kiwing ken Baket Singban? Ibagam kaniak no pakasarakak kadakuada. Kua, adayo idiay lugar nga ayan ni Singban. Ken nabayag a saankami a nagkita. Ngamin, kunana a mapan kano iti sabali a lugar, ta mapan agagas. Ket ni Lakay Kiwing, diak ammo no sadino ti ayanna. Gapu ta pulos a dikam nagkitkita. Agsasaoka kadi iti pudno? Ha? Saanak a mamati a dimo ammo ti ayan da Lakay Kiwing ken Baket Singban. Isu nga ibagam kaniak ti ayanda, ta pagsubliek ida ditoy saguday. Ibaga ngata ni Baket Damay ken ni Kulig-o ti lugar nga ayan ni Baket Singban. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti napalabas, agnanaeden da Baket Damay ken Tamar idiay saguday, ket nagpaaramid ni Kulig-o iti pagnaedanda. Binagbagaan ni Baket Damay ni Kulig-o a rumbeng laeng nga ipategna ni Tamar ken isurona iti nasayaat a sursuro. Nasarita met ni Baket Damay kenkuana ti maipapan ken ni Gunday a saan a nabaelan da Baket Singban ken Lakay Kiwing a sinalbar ti biagna. Ket dita, dinamag ni Kulig-o no sadino ti pagnanaedan da Baket Singban ken Lakay Kiwing. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ibagam kaniak no sadino ti pakasarakak kada Lakay Kiwing ken Baket Singban. Kua, Pangulo. Ibagam kaniak no sadino a lugar ti ayanda. Ni Singban, ket adayo a lugar ti ayanna. Ket ni met Lakay Kiwing, saanko nga ammo ti ayanna. Gapu ta saankami metten a nagkitkita. Pulos a diak nakitkita ni Lakay Kiwing, Pangulo. Diak patien a dimo ammo ti ayan dagiti dua. Kinapudnona, nagkitakami idi ken ni Singban. Ket adayo ti ayanna. Ngem diak la ammo no agingga ita. Ket adda pay laeng iti pagnanaedanna. Sige. Isurom kadakami, ta inkam ayaban. Pagsubliek ditoy saguday. Ha? Kasapulan ti saguday ti kas kenkuana a mangngagas. Ket uray ni Lakay Kiwing, nasken nga agsubli ditoy. Pangulo. O, ania? Ilibakmo kadi pay laeng no sadino ti ayan dagiti dua? Agsasaoak iti pudno, Pangulo. Ni Singban ket adayo a lugar ti ayanna. Mabalinko ti mapan idiay ayanna. Ngem diak la ammo no adda pay la idiay. Kasta? Mabalin met a mapankami ken ni Akliw iti daydiay a lugar, ta ayabanmi. Ngem diak maipanamnama no adda pay la idiay a lugar, ta saankami metten a nagkitkita pay. Sige, Pangulo. Kuyogek ni Baket Dammay, ta mapankami idiay ayan ni Baket Singban. Sige. Ket nasken a mapasubliyo ditoy saguday. Gapu ta ti kas kenkuana a mangngagas ti kasapulantayo ditoy. Ket agpapan ken ni Lakay Kiwing, nasken met nga agsubli ditoy saguday. Wen, Pangulo, no makitami ni Lakay Kiwing, ibagaminto met nga agsubli ditoy saguday. Sige. Ket namnamaek a mapasubliyo ida, ta nasken nga agisuroda iti panagagas. Ah, dayta kadi ti rason no apay a pagsubliem ida ditoy saguday, Pangulo? Wen, Akliw, nasken nga agisuroda no kasano ti panagagas. Nasken nga amin a taga-Saguday ket makasursuroda nga agagas. Uray siak, Pangulo. Amintayo. Sige, Pangulo. Pagsublienmi ida. Malta, kabaelam kadi pay ti magna? Wen, nanay. Kabaelak. Naan-anayon ti panagimbagko, saan kadi? Isu a kabaelakon ti magna. Ngem aginana ta biit. Dita ayan ti kayo. Agtugaw ta dita, ta aginana ta biit. Sige, nana. Agtugaw ta pay, nana. Aginana ta pay. Wen. Mayat ti anginna, nana. Makapabang-ar iti rikna. Wen ngarud. Aginana ta biit. Kalpasanna, agtuloytan idiay saguday. Wen. Ti anakko, nana. No natayak, talaga a diakon makita ti anakko. Ay, pagyamanak a, ta nasayaaten ti kasasaadmo. Saan a kas idi a saanka nga agsasao, ken agluluaka lattan. Nana. Pilpilitendaka a mangan, ken uray ti panagtumarmo iti agas, ket pilpilitendaka. Ti maawatanmi, ket kayatmon ti matay. Ngem no dadduma met, ket lablabanam, ket agyamankami, ta naimbagankan, Malta. Dakkel ti utangko a naimbag a nakem kadakayo ken ni Tata Kiwing. Gapu ta saandak a binaybay-an. Inan-anusandak nga inag-agasan iti mano a tawen. Kunami idi, no mapukawmon ti limbong ti panunotmo. Ngem naimbag ta saan. Nana. Ket agyamankami, ta in-inut a nagsublika iti normal. Kanayonmi nga iluten ti bagbagim. Nangruna ti sakam, ta saanka metten a makapagna idi. Kasta kadi, Nana. Ket kunami ken ni Lakay Kiwing a nalabit nga adda urat iti sakam a naapektaran gapu iti rigat a napasaram ken ni Kulig-o. Wen, Nana. Pudno dayta a nakunam. Ket agyamantayo, ta normalkan, balasangko. Naagasankan. Ket utangko dayta a naimbag a nakem kadakayo ken ni Tata Kiwing. Naglaingkan a mangisurat iti naganmo, a. Nalintegen ti suratmo. Napintas kadi ti suratko, Auntie? Wen a, nagpintas. Ket inton umay a panagseserrek, ageskuelakanto metten, kaanakan. Idiay kabisera, anti? Wen a. Sige, kayatko ti ageskuela, anti. Wen a, ageskuelaka. Iti kasta, addanto ammom no dumakkelka. Wen, anti. Ania pay ti isuratko? O, sige. Agdrawingka, a. Ket ikkam iti kolorna. Ti aramatem a kolor ket dagiti bulong. No kayo met ti idrawingmo, mangalaka iti berde a bulong, ta isu ti pangkolormo. Nalawag kadi, Gab? Wen, anti. Sige, panawanka pay ditoy paraangan, ha? Ituloymo ti ar-aramidem, ta innak agluto. Wen, anti. Kumusta ti pandayan, Tata Kulida? Mayat met, Pangulo. Nasken nga adu ti mapandaymi. Gapu ta adda dagiti nag-order kadakami a negosiante. Gulpiendanto kano amin a maaramidmi. Ngamin, ipanna idiay siudad. Kasta kadi, Tata? Nasayaat ngarud no kasta. Isu nga ita, immadokami nga agpanday tapno adu met ti malpasmi. Nasayaat dayta, Tata Kulidaw. Isuroyo dagiti lallaki a kayatna ti paisuro nga agpanday. Wen, Pangulo. Ket, kumusta met dagiti kakaduam ditoy pandayan, Tata? Ay, awan ti parikut iti panagkakaduami, Pangulo. Nasayaat no kasta. Sige, Tata. Ituloyyo ti ar-aramidenyo, ta mapanak met idiay paglaglagaam. Kumustaak met ida idiay. Sige, Pangulo. Mapanka latta. Ket pagyamananmi ti panangsarungkarmo kadakami ditoy pandayan. Agyanka laeng ditoy a disso, Malta. Ta siakon ti agpatuloy dita saguday. Narigaten, amangan no adda makailasin kenka. Ha? Siak lattan. Innak ammoen no pudno nga adda ditoy da Manang Dammay ken Tamar. Sige, Nana. Ket agan-annadka koma. Wen. Ala, innakon. Addaak latta ditoy nga agur-uray, Nana. Agan-annadka koma. Baket Dammay? Amangan no marabiiantan nga agsublita. Saan a balen. Ti napateg ket makasaritata ni Sinban. Ken sapay la koma ta madanonta iti pagnanaedanna. Adayo kadi ti pagnanaedanna? Medyo adayo iti kabisera. Kasta kadi? Wen, Akliw. Ngem anusanta latta ti magna. Adda met ketdi inted ni Pangulo Kulig-o a kuarta, Baket Dammay. Igatangtanto iti kanenta no mabisinta. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, partakanta pay ti magna, Akliw, tapno dardarasta a makadanon idiay kabisera. Da Akliw ken Manang Dammay dagiti limmabas ditoy ayanko. Saandak a nakita, gapu ta naglinggedak ditoy napuskol a karuotan. Nagturongda iti dalan a rummuar ditoy saguday. Agsubliakon iti ayan ni Malta. Ibagak kenkuana a nakitak ni Manang Dammay. No kasta, adda da Ina Dammay ken Tamar ditoy saguday, Nana. Wen, Malta. Nakitak a nagturong da Akliw ken Manang Dammay iti dalan a rummuar ditoy saguday. Nalabit a mapanda idiay kabisera. Nana. Ala, intan, Malta. Pumanawtan ditoy. Ti napateg, naammoanta nga addada ditoy saguday. Nana, kailiwkon ti anakko. Saan pay nga ita ti gundaway, Malta. No agpakitaka ken ni Kulig-o, amangan no ania pay ti aramidenna kenka. Wen, Nana. Ket agtalinaedak a natay a kas iti ammoda. Nangruna unay ni Kulig-o. Malta. Ket dumtengto ti gundaway. nga al-aliaek ni Kulig-o. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Malta? Dumtengto ti gundaway a singirek ni Kulig-o. Nagatang aminen dagiti imettayo nga inabel ken dagiti ginansilio nga ap-ap ti katre, Siampak. Wen, Linaya. Ket da Nana Sinay, mapanda gumatang iti sinulid. Agiinnuraytayonto laengen idiay dalan nga agturong idiay lugartayo. Sige. Inta ngaruden gumatang kadagiti nasken a gatangenta. Sige. Nangruna kadagiti masapul ni Gab. Wen, Siampak. Kayatna nga igatangak idi adu a lapis ken adu a papelna. Nasayaat no kasta. Ala, inta ngaruden. Agsublitan idiay saguday, Akliw. Ta saanta met a nadanon ni Singban iti pagnanaedanna. Wen ngarud, inur-urayta pay, ngem awan met latta. Nalabit a napan iti sabali a lugar. Ta kasta ngamin ni Singban, mapan iti sabali a lugar. Ta para kenkuana, gundawayanna ti tumulong, kabayatan a kabaelanna pay. Kasta kadi? Mabisinakon, baket dammay. Inta mangan. Ha? Adda met inted ni Pangulo Kulig-o a pagkaanta. Inta mangan a. Sige, no dayta ti kunam. Siampak, kitaem dagidiay. Ania ti nakitam? Ni Ina Dammay. Dagidiay da, o. Ha? Ni Ina Dammay nga agpayso. Ket kaduana ni Akliw. Saandata a nakita. Agturongda iti pakanan. Addada met gayam ditoy kabisera. Siampak, innak kasarita ni Ina Dammay. Ania? Innak kasarita ni Ina Dammay, Siampak. Sige, baket dammay. Mangkitaka iti sidaem. Ta mangkitaak met iti sidaek. Nateng lattan ti sidaek. Siak ket karne ti alingo ti kayatko. Ina Dammay? Ha? Ha? Linaya? Wen, Ina, siak. Mabalinta kadi ti agsarita? Linaya? Sika kadin dayta? Ina, agsaritata biit. Sumurotka kaniak. Ti lalaki a taga-Sinamar. Adda iti asideg da Linaya ken baket dammay. Bambantayanna ni Linaya. Masuronak. Ay, Linaya. Ita la manen a makitaka. Ad-adda pimmintaska. Nariing manen ti riknak nga agayat kenka. Linaya, biagko. Asawaenka koma. Daydiay ni Akliw. Agbannibannikes a kumitkita ditoy ayanko a mangbambantay kada Ina Dammay ken Linaya. Kasla kayatna a kasarita ni Linaya. Ngem sige, awan aniamanna a kasaritana ni Linaya. Pay-ak laeng nga agsaritada. Kasta gayam ti napasamak idi kadakayo, Ina. Naimbag laengen, ta saandakayo a nasarakan da Kulig-o. Saan, Linaya. Ket ita, dakkelen ni Tamar. Agtawenen iti 7. 4 a tawen ti napalabas, sipud daydi panaglibasmi idiay saguday. Ket ni Gunday, natayen, Linaya. Wen, Ina, impakaammo idi ni Tata Kiwing. Ay, kaasi pay ni Tamar. Dayta ti gapuna nga inkeddengkon nga agsublikami idiay saguday. Gapu ta awanto ti mangaywan kenkuana no matayak. Apay a dikay nagsubli idiay Sinamar, Ina? Nagamakak, Linaya. Gapu ta naglawag a nangngegko idi tay nakuna ni Siampak nga asinoman a taga-Saguday nga umadak idiay Sinamar ket matay. Ha? Isu a nakadanonkami idiay amianan. Nasayaat koma latta no nagsublikayo idi idiay Sinamar. Ta saandakayo met a basta patayen lattan dagiti guardia idiay. Saan a balen, balasangko. Ta panagkunak, ket nagbaliwen ni Kulig-o, ket maaywanannanto ni Tamar. Ina. Ket, kumusta metten tay anak ni Pangulo Manayon? Dakkel metten, Ina. Ageskuelanton inton umay a panagseserrek. Uray ni Tamar, ageskuelanto met idiay kabisera. Nasayaat no kasta, Ina. Ala, pakumustaamto da Sinay ken lakay Bangsalan nga angkelmo. No kaskasano, umayakto sumarungkar idiay Sinamar. Wen, Ina, isurotmonto ni Tamar, ta kayatko met a makita. Ala ngarud, Linaya, Siampak, agsisinatayon. Itinto manen sabali a gundaway. Sige, Ina Dammay. Agan-annadkayo a kanayon, Ina Dammay. Sapay la koma ta agkikitatayonto manen. Wen, balasangko. Agkikitatayto pay. Linaya, mabalin kadi nga umayka sarungkaran idiay Sinamar? Saan a mabalin. Apay a sika ti simmungbat? Sika aya ni Linaya? Saan ngarud a mabalin a sarungkaram ni Linaya. Apay, asinoka aya? Ta iparitmo a sarungkarak ni Linaya. Saanen a nasken a damagem pay. Linaya, mabalin kadi a sarungkaranka idiay Sinamar? Sige. Ngem agannadkanto no bilang ta umayka. Ta amangan no matayka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti ituloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!